Kay tungod man gud kay graduate na man gud hi Leden Shendimol, asya baga naimbitaran kami han amon mga kakultabadi ngan amon GC nga mangadto kami kay gin-invite kami hin celebration. Nakaupod ko gihapon an mga pikat nga mga bading nakon nga mga kasangkayan. Wow! What is up, mga katropa? Ako si Kuya Romel, OFW dito sa Pilipinas. O, di ba? Tagalog yan, par, para maintindihan ng lahat. Pero magwawaray la gihapon. An akon pag-agi han amon dalan, may-ada ko nakit-an nga mga kabataan dinhi ha dalan namon nga nagsasaragbot hira para han pagka-Lunes kay may klase na nira. Badaw! Kay tungod man gud, mga excited na hira. Balitaw, mga katropa, makadto ngay-an gihapon kami ha Javier han akon mga classmate dati han high school kay magsasaragbot kami nga gin-invite kami, makadto kami ha Javier. Kay naimbitaran man kami han celebration, asya baga bumulig kami nga nakikaon. Wow! Asya, an akon pag-abot, nakaupod ko dayon ngan hi Ana Mary Kiuma ngan hi Jason Carmalto ug hi Pulinga Junel. Wow, di ba? Diri tol talaga basta-basta nga diri mga rumamay. Ngan syempre, bago mag-start an pangaon, may-ada liwat nagkakami-ada liwat hira mga message para kan Shane. Nag-message gihapon an iya mama, ngan an iya papa, ug an ira pastor. Kay siring pa man, asya ito, basta may-ada nga anak nakaka-graduate, sino ba naman it nanay ngan tatay diri malilipay nga it ira anak nakatapos na pag-eskwela? Kay tungod gihapon advice han iya mama ug advice han iya papa ngan an iya mga auntie ngan an iya mga lola. Mapapayakan ka gud man talaga nga diri talaga basta-basta ngan diri harumamay. Salit pa man, congratulations, Shane Dimol, ngan salamat gihapon han pag-invite ha imo. Asya namamati la anay kami ngadi han gilid nira Ate Daisy ngan nira Jason. Kay ginkulba gihapon kami kay kauna namon may-ada gihapon namon message kay diri kami prepared. Kay ba man it akon kita-kita ngadi kan Kuya Dennis, baga waray naman hiya mag-message. Ngan syempre, kahuman liwat pag-message han ira pastor ngan an iya mama, hi Shane liwat an nag-message nga nagpasalamat niya kumadi kami, pero it akon ngadi mga kasapit, kuno ay nag-i-smile-smile la, pero pananggugutom na. Naghuhuna-huna gihapon hira kon may-ada ba nira igyayakan or waray, kay baga ginkukulba gihapon. Kay tungod man gud it amon usa nga upod, graduate man gihapon ito niya, kay magka-classmate la man ito hira ni Shane Dimol ngan ni Ana Mary Kiuma. Kay it amon usa gihapon nga upod, gingugutom na gihapon ni paring Junel. Asya, ginyaknan ko hiya nga steady la anay dida, kay hunahuna la ito nimo nga gingugutom ka. Mister Dennis Dimol. Shout out, Takmani. O, di ba, pira ka minuto, ngan pira ka oras, ngan pira ka adlaw na amon paghinulat, adi na an amon ginulat nga exciting part. Pumila dayon kami, kay ginpapila na kami pag-una kay an akon mga upod, mga pabibi pa gihapon. Salit pa man, salamat utro, Leden Shane Dimol, an imo pag-invite ha amon, bisan waray kami mga gamit. Kay an amon iba namon nga mga kaupod nga mga kaibigan, hindi sila nakapunta kasi mga busy din sila. Balitaw kay tungod man gud damo gihapon an ira mga aliaglaron, ngan damo gihapon an ira mga obligasyon. Kay tungod man gud, nag-lunch time la anay kami nganhi kay nurnian, mauli liwat kami kay may-ada gihapon akon aliglaron ngan lalakaton. Ngan nakayakan gihapon didi an catering nga balik-balik naman la it imo namon kuya. Ha, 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 ha. Anak ka ba talaga ng CEO? Ha, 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 ha. Natuyo gihapon ako magbiniling kay nawawaray ra ngadto sakob ngay-an kay adi la ini hira gawas kay naaawod man gihapon hira, kumbaga shiny, shiny yarn. Diri na gihap nahimutang hi Junel Pulinga kay pirminti na la kuno nakatutok ha iya it camera. Ngan nabaraka dayon niya kay bangin kuno hiya waray na masakyan pauli pakadto ha Abuyog. Tungod an amon mga kaawdon, gintagaan na la kami ngadi hin Coke ngan baso ni Ate Daisy. Napakasosyal namon, sosyal yarn. Kay it akon mga kaupod, diri talaga basta-basta ngan diri harumamay. Salit pa man kami ni Junel, kahuman namon kaon, kumuha na anay kami ngadi hin panhimagas. Ginyaknan ko hiya kon may-ada niya silupin para magdara na la gihap hiya. Ngan syempre, shoutout ngay-an gihapon dinhi han mga tropa han akon igkasi content creator. Mapapayakan ka gud man talaga nga diri basta-basta, kay diri gud talaga harumamay. Salit pa man kay parehas man kami vlogger, gintagayan ako nira kay nag-inom hira, pero an akon mga kaupod didi, diri man nanginom, asya ako nakatagay hin usa ka tagay. Naurhi gihapon an amon usa nga pikat nga bayot nga kaupod namon nga naurhi, nga taga didi man la niya, Javier, kapitbahay la man ini nira Shane, pero kami pa an nauna. Hagi ka la, iday. Nag-e-bike hira. Fully charged. Ayaw na, sige lang. Syempre, didi na la nagtatapos an aton video. Damo nga salamat ngan sana may-ada naman kayo natutunan sa akin. Bye-bye!